Michigan nu nih Powerball million 310.5 a paoh. Michigan um Julie Leach kum 50 nu nih Powerball million 310.5 a paoh. Michigan State chungah a tam bik pahnihnak a paohtu a si. Julie hi zan ah rian a ṭuanmi a si i a ṭuannak ah supervisor a si. Rian a kal pah ah coffee cawk pah in lottery ticket dollar fangkul man a cawk. McDonald ah rawl ei a kal lio ah a chekter hna. Ka paoh ti kaa zumh lo i rianṭuannak ah ka kal ṭhan. Cun ka paoh tak ko ti ka theih le cangka in rian in ka chuak colh a ti. Nihnih ni ah laksawng lak ahcun a ra i tangka fang in million 197.4 a lak. Ka chunmang saduhthah cu Powerball ka paoh ahcun vawlei kaupi ka cawk lai i cuka ahcun ka fale caah inn ka sak lai ti hi a si. Ka paoh ni hi ka chungkhar le ka fale vialte hna zohkhenhnak ah ka hman lai tiah a ti. Keimah ka min cu Dawthlei Ṭial ka si.